Iko tukang keyboard iko luar biasa. Kalau ambo giam itu merah, atau PDI ya. Aku Nasdem ba? Ayo, kok dia? Oke siap. Pagaluang darai badarai suto kambang kulindan upi ama osari kayole kulindan upi ama sari kayo ilalah angala hingga sama-sama atilah jauh tuang dagang tarimo ma o suko juole dagang tarimo ma suko juala gajah dagang tarimo o suko juala gajah barale urama di piaman mamangge saluang ma onanjora bab ilalah le mamangge saluang ma nanjora bab alahala alala otak kalau ingin maka dimulai maaf diminta ondeh talabia dulu maaf diminta ondeh talabia dulu dagang susu nema oi dari 10 nanta takuakan ondeh kapalo satu nanta takuakan ondeh kapalo satu mangarang rantau talambe pulang kampung lalamo ondenan marindukan kampung lalamo ondenan marindukan dagang tinggalkan mama di kampung mama arang siko ondeh kadagang 7 mama arang siko ondeh kadagang 7 nyampang tasabui denai tadinan bukan usaha menjadi ondeh si janjang batu usaha menjadi ondeh si janjang batu mangarang rantau talambe pulang kampung lalamo
Amor di akan resol kurang ulaan pau kambanyo ondeh bintuang nanti pau kambanyo ondeh bintuang nanti mangarang rantau talambe pulang kampung lahalamo ondeh nan marindukan kampung lahalamo ondeh nan marindukan nantandike ema oi coba tukalang asih pujuanganam ondeh anak nagari asih pujuanganam ondeh anak nagari atas sabui janjang maoi nani malala adi tujuh koto ondeh taka surami adi tujuh koto ondeh taka surami mangarang rantau talambe pumulang kampung lahalamo ondeh nan marindukan kampung lahalamo ondeh nan marindukan Kota raga esana to jambagadang singko olah ondeh situ dong sahaji singko olah ondeh situ dong sahaji sungguh punuran dah maoi siupi dua di dalam tanah ondeh mangan duang isi di dalam tanah ondeh mangan duang isi mangarang rantau talambe pulang kampung lahalamo ondeh nan marindukan kampung lahalamo ondeh nan marindukan kalau waduh emaoi jarum nan patah usah disimpan ondeh di dalam hati usah disimpan ondeh di dalam hati kalau waduh emaoi katonan salah usah disimpan ondeh di dalam hati usah disimpan ondeh di dalam hati mangarang rantau talambe pulang kampung lahalamo
luar biasa. Lah tahu juang baru mampi-ampi kemari. Tadi diimbaukan nak mau mendake dah. Ya Allah. Tukar 52 loh. Bentar di beko balik deh. Beko di balik ya. Iko tukang keyboard iko luar biasa. Kalau ambo giam piti merah, atu PDI ya. Aku Nasdem ba. Luar biasa. Aku nomor salut ba deh. Tabuai-buai. Tabuai-buai deh. Luar biasa. Penonton tepuk tangan cilo. Mana buah Bang Karman tadi? Malum nih semia semikan negeri dua Pariaman. Lah palu-palu ilian wah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iyo tadi lah tahu juang baru mampi-ampi kemari. Tadi lah babuai-buai mau deko ha. Sehingga untuk apa uleh doang. Ya Pak, apa lempa kakak ambo, ajo ambo. Iya, ambo agian warna Nasdem golnya. Tapi ambo nak mencalon dah. Nak calon tapi masih di Nasdem Padang Pariaman. Sawir ke sawirnya. Tupai lah berjalan tanah. Dulu wakil rakyat, kini jadi rakyat biasa. Kok dia? Oke siap.